Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih. Pasal keempat, adab-adab dengan ibu bapak. Adab-adab seorang anak terhadap ibu bapa ialah, pertama, hendaklah ia mendengar dan mengikuti segala perkataan ibu bapaknya. Napa nang ujar kawitan didangari dan diikuti, maasi ujar urang. Kada nang mendangar wara tuh lah. Dangar wara tapi kada ditiro, kada diasi. Yang kedua, hendaklah ia berdiri ketika ibu bapaknya berdiri karena menghormatinya. Ini nang baiknya. Waktu misalnya kawitan bailang wadah kita, nah, jadi dudukan. Pas kawitan berdiri misalnya handak bulikan, jangan beduduk si anak nih. Badiri haja kada, apalagi malapasakan kawitan. Nah, itu termasuk su'ul adab, kada beradab lawan kawitan. Yang ketiga, hendaklah ia menjunjung segala perintah keduanya. Menjunjung tu artinya melaksanakan dengan takzim. Menjunjung tu kaina, melaksanakan dengan takzim. Berarti menjunjung bahasa bahari. Bila kada nyaman didangar, ganti mikrofonnya, kada ngalih kada. Nukar kah biasa, kena duitnya ada ambil di kantor. Pina ubah mik, napakah berapa hari ini. Yang keempat, jangan ia berjalan di hadapan keduanya. Jangan ia berjalan di hadapan keduanya. Kawitan ada bahasa napa orang menyambat napa? Hah? Kada, napa orang kampung menyambat napa ngarannya? Palingas-palingus di hadapan kawitan. Hah? Napa ngarannya? Hah? Napa? Kada baadab lawan kawitan, baparmisi kada. Baparmisi kada, lawan urang haja kada baadab, apalagi lawan kawitan. Kawitan duduk, lingos-lingos, palingas-palingos lah. Yang kelima, jangan ia mengangkat suara lebih tinggi dari keduanya. Jangan ia mengangkat suara lebih tinggi dari keduanya. Tatinggi pada kawitan, tanyaring pada kawitan. Nah, itu. Yang keenam, hendaklah ia memperkenankan panggilan keduanya. Bila kawitan mangiau tu, jangan kada disahuti, walaupun kita haratan sembahyang sunat wajib babatal. Kita haratan sembahyang sunat, kawitan memanggil, wajib babatal. Kada bulih manarusakan sembahyang, sembahyang sunat, sembahyang sunat. Amun sembahyang wajib, tarusakan sembahyang wajib. Amun sembahyang sunat wajib babatal, ngatakan tu, ngatakan sembahyang duha kah, sembahyang tahajud kah. Bila kawitan memanggil, wajib babatal nitu. Yang ketujuh, hendaklah ia senantiasa menuntut karidaan keduanya. Ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah terletak pada ridha kawitan. Ada bahari itu urang bos pemilik bioskop. Nah, tahulah biskop, tahulah biskop. Nah, tempat urang nang manuntun pilim. Nah, di situ kan campur aduk lakian binian. Malahan kadang-kadang urang nang bapacaran itu nah, bajanjian handak nuntun biskop kita di sana aja. Nah, artinya biskop tu sarang maksiat. Guru Sekumpul tu pernah bahari dibawai urang nuntun biskop, dipaksa oleh kawan. Jadi bahari di Martapura tu ada biskop. Jadi Guru Sekumpul tu dibawai kakawanan nuntun biskop, dipaksa kunai sidin. Tapi begitu sidin sampai ka biskop situ, begitu pilim handak diputar, pajah lampu. Han, urang mahfuz, urang nang dipalihara, ketika handak tagawi maksiat, dijaga Allah Ta'ala, nang kada susuhan pajah, pajah. Maka kada kawa dibaiki, rusak lampu anunya, terbakar gensitnya. Jadi kada jadi nonton biskop, bubar penonton. Nah, isuk harinya, isuk harinya pulang. Kadada gempa, kadada nang apa, tiba-tiba gedung biskop itu runtuh. Gedung biskop itu runtuh dan sampai sekarang kadada lagi biskop di Martapura. Nah, jadi bahari itu ada pemilik biskop. Bos artinya ampun bioskop di Surabaya, di Bangil, di Bangil, tepatnya di Bangil. Tapi anehnya, anehnya waktu sidin meninggal tu maka hari Jumat, haratan di masjid sidin sembahyang, meninggal. Hari Jumat, nah kita tahu kalau bila urang nang meninggal hari Jumat, lepas daripada fitnah kubur. Maka haratan nang baibadat, ampun bioskop. Bingung ai masyarakat nih. Napa ampun bioskop mati hari Jumahat haratan baibadat? Ditakuni urang lawan kaluarga. Napa garang amalan sidin? Ih, sakalinya urangnya sangat bakti lawan kawitan. Liwar bakti lawan kawitan. Ini cuk nih nih. Ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah pada ridha kawitan. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain, dan murka Allah pada murka kawitan. Biar kita misalnya baibadat, tapi lawan kawitan kita durhaka. Kawitan kada ridha lawan kita, Allah kada ridha lawan kita. Sampai nang ampun bioskop tu handak ka luar negeri. Dari Bangil tulak ka Jakarta sudah. Ka Jakarta sudah handak tulak, ada urusan, ada bisnis nih. Sakalinya kaganangan kawitan, amun aku ninggalakan kawitan bahari-hari kayapa umaku, kayapa kawitanku. Han, tikit pesawat sudah ditukar, tinggal naik pesawat aja lagi. Kada jadi. Bulik dari Jakarta ke Bangil, Jawa Timur tu pulang. Kada purun maninggalakan kawitan. Kaina siapa nang manggaduh kawitan, siapa nang mamalihara kawitan, manjaga kawitan. Munnya kada suah ninggalakan kawitan tu pang, nang kayapa kah? Nah, meninggalnya dalam keadaan ibadah di masjid hari Jumat. Jadi untung urang nang diberi Allah kesempatan untuk bakti lawan kawitan. Tiga golongan urang-urang tu rugi. Rugi jar Nabi, raghima anfu rajulin. Bakuang tanah hidung seseorang, tajurang hap, celaka artinya tuh. Celaka ngarannya. Rugi banar, rugi banar nang tiga golongan ini. Yang pertama, orang nang disebutkan aku di sisi dia, falam yusalli alayya. Pertama, orang nang man idza dzukirtu indah lam yusalli alayya. Urang tuh, aku disebut parak inya, kada besalawat lawan diaku, jar Nabi. Tu rugi, Nabi menyambat rugi urang nitu. Nang kedua, seseorang yang masuk atasnya Ramadan sampai berlalu Ramadan, inya belum jua diampuni. Ramadan masuk, artinya diberi Allah kesempatan panjang umur, batamuan Ramadan. Karena berapa banyak orang-orang nang di sekitar kita, berapa banyak orang-orang nang kita kenal, bahkan berapa orang keluarga kita, berapa banyak jamaah majelis kita nini nah, nang kada diberi Allah kesempatan badapat Ramadan. Kita nini parak pang lagi nah masuk Ramadan. Badapat jua kah, kada kah, kada tahu, rahasia Allah Ta'ala. Tapi mudahan kita dipanjangkan umur badapat Ramadan nini. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Parak banar lagi. Tapi kada tahu rahasia Allah Ta'ala. Tapi baharap kada salah jua kita. Mudahan kita panjang umur. Mudahan keluarga kita panjang umur sampai batamuan Ramadan. Tapi cukupkah badapat Ramadan haja, sekadar badapat Ramadan, tapi kita mensia-siaakan? Nah, ini jar Nabi rugi. Batamuan Ramadan, sampai Ramadan berlalu, inya kada diampuni Tuhan jua. Karena bulan Ramadan itu bulan di mana pintu rahmat tabuka, pintu-pintu langit nang turunnya rahmat-rahmat Tuhan tabuka 24 jam full dalam sehari semalam, 30 hari dalam sebulan. Kada betutupan itu. Amun bulan lain, betantu jam 2 malam aja sampai subuh. Pintu rahmat tuh tabuka di langit tuh. Tapi kalau Ramadan, mulai masuk Ramadan sampai berlalu Ramadan, kada betutupan pintu rahmat itu. Pintu rahmat, pintu maghfirah. Ada diampuni Tuhan jua kita Ramadan itu. Rugi banar, rugi banar. Nang lebih rugi ada lagi, nang lebih rugi ada lagi. Nang mana nang lebih rugi? Orang-orang nang ketika Ramadan inya biasa haja, ketika di luar Ramadan inya biasa haja, ketika bulan di luar Ramadan inya biasa haja. Tapi begitu Ramadan, meningkat maksiatnya. Lebih rugi. Nang di luar Ramadan kada suah mawarung. Begitu bulan Ramadan, rajanya jablay. Rajanya mana-mana inya. Nang di luar Ramadan kada suah nang badum sampai malam sampai anu. Begitu Ramadan, umai. Nah, Maracap gantungan. Nah. Rugi banar nih tuh. Nah, itu nomor dua. Nah, nang ketiga, golongan nang rugi itu jar Nabi, seseorang nang ada kedua orang tuanya atau salah satu dari kedua orang tuanya. Dan dia tidak berbakti kepada keduanya atau salah satunya tadi. Ini rugi. Karena dengan adanya kuitan atau salah satu dari kawitan, Allah membuka kesempatan, memberi kesempatan lawan kita, sakira kita menjadi hamba nang diridainya lewat perantara ridha kawitan itu. Yang kedelapan, hendaklah ia bersikap tawadhu kepada keduanya. Yang kesembilan, jangan ia menyebut jasanya kepada keduanya, dan jangan pula ia menyebut apa pun perkhidmatannya bagi keduanya. Kalau anak kada bulih manyambat jasa kakawitan, pian ni ma ai, cakada ulun maulahakan rumah, pian ni ma ai, cakada ulun nang maumrahakan, pian ni cakada ulun berduit, kayapa pian? Kada bulih kawitan manyebut-nyebut jasa. Apalagi pian ni ma ai, ulun kalau berduit hari-hari, kada bulih, haram hukumnya. Haram hukumnya, kada bulih nitu. Karena kita dan harta kita itu ampun kawitan kita. Kita lawan harta kita ampun kawitan kita. Dalam fikih itu kada bulih kita bazakat lawan kawitan tu, kada bulih. Walaupun kawitan fakir miskin. Kada bulih, kanapa? Karena itu zakat itu kotoran harta. Jangan zakat memberi kawitan tu, pokok harta kita. Ini mahadang bazakat satahun sakali hanyar beri kawitan. Durhaka banar nitu. Ya, zaman Nabi ada kalo sahabat, nang artinya nang seorang anak malapurakan kawitannya Rasulullah. Wahai Rasulullah, ni ulun nah madahi laporan ka pian napa, kawitan ulun, abah ulun nah maambil duit ulun, mancuntan duit ulun, kada bapadahan. Iya kah, jar Nabi. Kiau, jar Nabi. Dipanggil lah, ini Nabi manggil, lain anaknya lain. Nabi nang memanggil, datang. Tuha kuitan. Ikam bujurkah maambil duit anak ikam kada bapadahan? Bujur, Rasulullah. Ulun dahulu waktu gagah, waktu masih ulun gagah, inya lagi halus, ulun nang maungkusinya, ulun nang memberinya duit, ulun nang arti menanggung hidupnya macam-macam. Karena ulun masih gagah kawa becari. Wahini ulun, Rasulullah, sudah tuha, kada kawa becari lagi. Jadi ulun kaya apa? Anak ulun kadada memberi ulun. Anak ulun kadada memberi ulun duit. Kaya apa handak belanja, kaya apa handak anu. Sudah ulun tuha kaya ini, Rasulullah ai nah. Kada kawa becari lagi, anak kada sing pahaman. Nangis Nabi. Lalu ujar Nabi mengiau lawan anak si laki-laki tuha teh. Ujar Nabi, ikam dan harta ikam ampun abah ikam. Ampun kawitan ikam. Yang kesembilan, jangan menyebut jasanya kepada keduanya, dan jangan pula ia menyebut apa pun perkhidmatannya bagi keduanya. Jadi kada bulih seorang anak menyebut-nyebut jasa lawan kawitan. Nang bulih menyebut jasa itu, bulih menyebut jasa itu, bahkan kadang-kadang dianjurkan itu lah, tiga. tiga kelompok manusia boleh menyebut jasa. Yang pertama, nabi kepada umat. Seandainya kada aku, jar Nabi, ikam ni kada akan dapat petunjuk. Sakira umat ini beradab dengan nabinya, bersyukur kepada nabinya, berterima kasih lawan nabinya. Zaman bahari buhan sahabat itu mengorbankan harta untuk Nabi, mengorbankan nyawa untuk Nabi. Keluarga ditinggalakan di Makkah, hijrah bersama Nabi ke Madinah. Kada boleh lawan Nabi. Kada kami, Nabi, artinya manolong pian misalnya neh. Nah, kami nah rela meninggalkan keluarga, rela mengorbankan harta, bahkan nyawa kami korbanakan sagan pian di peperangan kan. Adalah sahabat macam nitu? Kadada, karena memang kada boleh. Sebab dibanding lawan jasa Nabi kada apa-apanya, seandainya kada Nabi, ayo, bataha baiman buhan sahabat, bataha tahu di Allah Ta'ala, kada cagaran tahu dengan syariat. Nang nyata seandainya kada Nabi, kada cagaran selamat di akhirat, kada cagaran mendapatkan surganya Allah. Jadi Nabi boleh menyebut jasa sidin kepada umat. Nang kedua, kawitan lawan anak boleh. Kawitan lawan anak boleh menyebut-nyebut jasa kawitan. Sakira anak ini jangan jadi anak durhaka. Ikam ni nak ai bahari mama maranakakan ikam ini, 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 ini ngalihnya, susahnya. Wah, ada kisah ai. Han, alhamdulillah, kita-kita ni Allah jadiakan lalakian lah. Iyalah. Nang bebinian itu nah, uma, susahnya maranakakan kita. Nang kaluar sing ganalan urangnya. Itu wani pulang lawan kawitan. Jar nang kawitan, kalu mama masukakan ka dalam pulang. Nang katiga, golongan nang boleh menyebut jasa itu guru terhadap muridnya. Guru terhadap muridnya boleh menyebut. Sakira murid itu jangan durhaka lawan paguruan. Karena uququl ustadz la taubatalah. Durhaka terhadap guru kadada tobatnya. Kita durhaka lawan guru si A nih. Biar mengaji ke guru B, oh, guru B itu orangnya alim banar. Oh, tamatan ini, ini, ini. Tapi kita sudah durhaka lawan guru nang A nang ini, kada akan berhasil dalam kita menuntut ilmu. Jalan satu-satunya bila kita ni merasa kita ni jadi murid durhaka itu bukan dengan mencari guru si A, si B, si C, si sampai Z misalnya, kada. Jalannya itu apa? Kita kembali ke guru kita yang kita merasa durhaka lawan sidin, kita minta ridha, minta halal, sakira hati sidin kembali ridha lawan kita. Kemudian yang ke-10, janganlah ia melihat kepada keduanya dengan pandangan penghinaan. Samantang saurang jadi pejabat tinggi, samantang saurang jadi urang sugih, kawitan kada apa-apanya dibanding kita misalnya, lalu pina merendahkan, meremehkan lawan kawitan, wah, durhaka banar itu. Wah, ini banyak sudah. Akhir zaman itu banyak nang durhaka, sebagaimana hadis Nabi, "An talidal amatu rabbataha." Akhir zaman itu bahwa melahirkan seorang budak akan patuanannya. Ini akhir zaman sudah 1400 tahun Nabi sudah mengatakan itu ketika ditanya tentang tanda kiamat, "An talidal amatu rabbataha," bahwa melahirkan seorang budak perempuan akan patuanannya, akan busnya. Berapa banyak urang-urang sugih nang menjadikan kawitannya sebagai susuruhan di rumahnya. Hah? Kawitan tukang gaduh anak, kawitan tukang tatapas baju saurang, sakawitan tukang simpuni rumah. Caka siwa urang pang. Tukang gaduh anak kawitan. Begitu anak tasilahu, begitu anak ngarannya anak tu kada nang masa inya nang aktif nitu gagah nu tadangsar nang apa. Siapa nang tasariki siapa? Ha? Siapa nang disariki? Kada tasariki kawitan lah. Napa tih anak ulun, Mak? Pian, wah. Pian pang kada tapi manggaduhi inya, kada tapi maanu. Kawitan jadi susuruhan di rumah. Itu akhir zaman, sudah akhir zaman itu. Nabi sudah madahi nitu. Kada kawa dihindari nitu. Tapi saurang ai, mudahan jangan tamasuk nang kelompok nitu nah. Yang ke-11, janganlah ia memasamkan mukanya di hadapan keduanya. Marangut lawan kawitan. Karena anak rabah misalnya. Napa anak ulun panas, Mak? Oh, pina marangut dah lawan kawitan. Yang ke-12, janganlah ia musafir bepergian kecuali setelah mendapat izin dari keduanya. Wahini nyaman pulang HP nyaman, wahini HP nyaman. Bila handak tulak ke mana, kada sempat ke rumah sidin misalnya jauh, telepon, "Ma, Bah, ulun handak tulak ke Banjar." Gitu. Nah, kemudian pasal kelima, adab dengan seluruh manusia. Nah, lalu macam apa kalau kita ini nah, lah, kalau kita ni tagawi nang pantangan-pantangan tadi, kita ni anggaplah kita urang nang marasa kita ni urang durhaka lawan kawitan. Durhaka lawan kawitan. Namun sidin masih hidup, minta ridha, minta halal, minta ampun lawan sidin. Sampai ridha sidin lawan kita. Dan bagi kawitan itu, bagi kawitan tuh, jadilah kawitan nang sabar, nang cepat ridha lawan anak. Kalau perlu, ungkapkan keridhaan kita kepada anak itu kepada Allah. Ungkapakan, misalnya tangah malam kita berdoa, "Ya Allah, ulun ridha lawan anak-anak ulun." Sambati anak-anak kita tu siapa, sambati ngarannya. Kada mungkin kada hafal kalu lah. Tapi dasar ada pang nang kada hafal jua. Anak 40. Bujuran. Bini ampat. Guru Bangil tu, Guru Bangil paguruan Guru Sekumpul tu sidin bini tiga, anak 30-an. Jadi saikung 10 tu rata-rata. Amun anak 30, parinduannya saikung, lucut nitu. Jadi anak 40. Kada hafal, lapah manyambati, tiwas saurang babanyak-banyak bisi anak. Ya Allah, ulun ridha lawan anak ulun, sambati nah, urut ngarannya. Harus nitu tu. Maka dengan ridha ulun terhadap mereka, ridhai ya Allah akan mereka. Nah, ini nang ujar Nabi di Risalah Muawanah tu ada. A'inu auladakum ala birrikum. Tolonglah anak kalian itu atas bakti terhadap kalian. Jadi harus ada usaha dari kawitan untuk anak itu menjadi bakti. Jangan hanya mengharap anak tu bakti, tapi kita sebagai kawitan kadada usaha. Tahu bemamai haja, tahu bemamai, tahu menyariki, ujung-ujungnya menyumpahi. Mudahan ikam jadi batu, ujar. Mudahan gila aja, ada nih tuh. Ini maka sudah nang anak nih belaki baanak sudah, tapi nya wani pang lawan kawitannya. Jadi nang kawitannya menyumpahi, mudahan ikam gila. Kada lawas dasar gila, maka bebinian orangnya. Di padang orang banyak betilanjang. Nah, nang melihat jono aja. Wah. Nah, paksa dipasung, malam itu dipasung. Kuciak, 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 kuciak. Dasar pokoknya ucapan kawitan ini, bah, mujarab. Ada gampang-gampang, doa kawitan itu seperti doa Nabi bagi umat. Hati-hati pian mendoakan anak nitu. Ucapan kuitan nih, doa kawitan nih harat banar. Du'aul walid li waladih ka du'ain nabi li ummatih. Doa kuitan bagi anak seperti doa Nabi bagi umat. Nah, daripada kita menyalahgunakan kekuatan doa kita sebagai kawitan lawan anak, baik nang baik-baik. Di Makkah tu ada Syekh Abdurrahman Sudais, nang suar melengking ni tu. Jadi sidin tu waktu lagi halus, nang anak ni, nang kawitan ni, nang mamasaki anu, iwak kambing, caka wahini ni karih kambing, nah, sagan menjamu tamu. Nah, melihat Abdurrahman Sudais ni anak, anu, mama sidin mambumbui tuh. Waktu kawitan lingah, masuk sidin ke dapur tuh. Ambil sidin pasir dahulu, pasir di luar, di halaman, di Arab Saudi kan pasir tuh, nah, pasir di halaman, nah. Nah, kisah mambumbui jua, tapi pasir dibuat. Kagangan ka daging kari itu pasir dibuat. Begitu nang kuitan malihat, anak ni nah, mambumbui pasir lawan pasir, mambumbui masakan lawan pasir, maka sagan tamu, masariknya sidin, ayo. Ya, apa surang apa baulah-ulah, tinggal manghidangakan aja ke tamu nih, tamu kehormatan datang nih, tamu nang tamu, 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 tamu ai ngarannya. Yalah, orang bailang ke rumah. Yalah. Nah. Sarik banar sidin. Tapi napa nang keluar dari muntung sidin? Pergi, anu, ikam baugah aja, nak baugah ikam nak ai. Ikam ni kena jadi imam besar Masjidil Haram, ikam ni kena hafal Quran. Hartan sarik. Ikam ni kena nak, uma beuntungnya anakku. Ikam kena hafal Quran, ikam kena jadi imam Masjidil Haram. Nah, ini akhirnya napa? Begitu tuha, dasar jadi imam Masjidil Haram, hafal Quran. Wah, orang kayak itu. Jangan sarik anak tuh, uma ikam dasar hantu. Nah, jadi doakan anak satu. Kemudian lagi bagi kita anak pang nang merasa kita ni durhaka sudah kawitan. Nah, sekarang kawitan kadada lagi. Misalnya sidin sudah meninggal, sudah, kaya apa kita handak jadi anak nang bakti? Nah, amalakan, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Tiga kali. Kalau dari Guru Sekumpul, jar sidin imbah sembahyang fardu tiga kali, sarah aja imbah salam kah atau di sujud terakhir kah, jar sidin. Nah, jangan kada membaca Rabbighfirli, jar sidin. Nah, kita parak ini haul Guru Sekumpul kalau lah. Nah, ini nang amalan nang disuruh sidin kita maamalakan, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," tiga kali. Bisa di sujud terakhir atau imbah salam. Tasarah aja, tasarah aja. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Maka orang nang maamalakan itu akan ditulis di sisi Allah sebagai anak nang bakti, walaupun inya dulunya anak nang durhaka. Walaupun dulunya inya anak nang durhaka. Nah, itu. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, nang kedua, kita disuruh amun kawa ziarah ka kubur kawitan. Ziarah ka kubur kawitan saban hari Jumat. Dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin disebutkan, orang nang ziarah ka kubur kawitan hari Jumat diberi pahala haji mabrur. Haji mabrur. Itu hadis Nabi nitu. Bagi kita nang kada kawa pang, karena kawitan kita kuburannya jauh pada kita. Nah, kawa dengan ziarah sir. Nah, ziarah sir itu nang diajarkan Guru Sekumpul jua. Nah, kita mahadap kiblat, ulah garis. Nah, sit garis di hadapan kita nih. Bayangkan garis itu adalah kuburan. Kuburan siapa? Kuburan kawitan kita misalnya. Jadi kita duduk seakan-akan kita di hadapan kuburan kawitan kita. Nah, baca surah, baca surah, nah, baca tahlil, hadiahkan. Nah, itu ziarah sir jar sidin. Kita garis, garis tu garis, kamu bayangkan garis itu kuburan orang nang handak kita ziarahi. Kuburan kawitan kah? Bahkan kubur Nabi sekalipun jar sidin. Kubur Nabi sekalipun. Nah, itu napa disebut ziarah sir, ziarah rahasia? Bagi orang-orang kasyaf, bagi orang-orang kasyaf jadi melihat rohani kita tuh ada di situ. Kita misalnya handak ziarah ke kubur Nabi, tapi kita kada ada duitnya umrah atau berhaji, ziarah sir, garis. Nah, bayangkan nang kita garis itu adalah kubur baginda Nabi. Nah, kita baca, napa, tahlil kita hadiahkan sagan baginda Nabi. Para jemaah sekalian, nah, insya Allah pada malam Senin ini kita akan mengadakan live streaming haul Abah Guru Sekumpul langsung dari Raudhah Martapura. Jadi baik jemaah lakian atau binian nang kada kawa hadir tulak ke Sekumpul bisa bersama-sama kita di sini mahadiri haul sidin, mahadiri haul sidin. Dan insya Allah dari majelis akan menyiapkan jamuan. Nah, jadi insya Allah itu amun kada salah hitung kurang lebih sekitar 1.500 kursi nang kita siapkan untuk jemaah yang hadir pada malam Senin ini kaina insya Allah. Mudahan kita dapat barakat sidin insya Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin awwalin wa sayyidina Muhammadin akhirin wa sayyidina Muhammadin a'la wa sayyidina Muhammadin wa alihi wal mursalin. Allahumma ati Muhammadan wasilatah wal fadilah. Allahumma inna wa Muhammad yaumal qiyamah mashraban radiyan sa'iqan hani'an la qadir. Allahumma kam Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam jinan wa Allah balagh salamah. Rabbi ighfir li walidayya, Rabbi ighfir li walidayya, Rabbi ighfir li walidayya. Rabbi ighfir li walidayya, Rabbi ighfir li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma inna nas'aluka al-afiyah wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.